Ti se neka rođe. Imali ste rezervnu zonu. Jedna tabinja bi će 2,5-3 kg. Što pametni mogu? Može ti pametni mogu. Boga mi Zorane. Lipa škarpina za jugu. 59 cm je duga, a teška je 315. Lovilo se inače na dubinama oko 30 metara i tako se Stjepko Kesić, Strožan. Evo je, lipa škarpina, sve se lijepo.